Ngo émlai matric bika. Matric bila matric pass ladoma. Dolo kuila amne mane ngo ajok. Mane keno nani apin ko bili dungai. Aina dolang ko bili dungai. Mane onyi ko asirbad pabon na dei. Édémpéna aru ngolu aru asin médang né, kangkanpé aru jate ai. Solila hémípé je Isor bai asirbad ko bila mane ngoluin hokti ko kala ila gíla dopéna aru. Ba gíla dagom hine dhorjo dém dhorila agér dém gerpo bidu jai. Édémpéna. Hello, Mising réngam appíng kumpasudung, ngoluk silo Dhemaji so, odokké sokké ngoluk sé Dhemaji araso airupé kangkinnam businessman émna rupai, Raj Hotel and Restaurant émna bulukké bottapong sé hotel ako dung, odokké sokké sé malik sok lédulo silo luposupé émna madung, so ngok lédulo dung, silo Raja Doley and Himalata Doley émna, so nolum silo ngoluk Mising channel sokké kumsilo. Silo noluk asin ko talila gíduna, je sémpé ngoluk Mising araso businessman ba sémpé botta botta né tekko komdak. So, édémín nolum kinnila, kapé sé agér kídísém beton, aru bíng ajjoko luposuyé. So, noluk porisoy okum okolokkan, aru sek sek dun? Ngolu CC Kolok lokké, hok, 19 kilometer dung, town sokké. Aru bíra ngolukké dung, bíra koga nota ko dung ngolukké. Koga nota. Konak pasta ko dung. Konak pasta. Aru ké Ao Abu sikang. Ao mang? Ao, abíng omok dung, akin kok dung. Anyi ko kona? Anda, kona de tene, ko de? Six. Six. Class 6. Class 6. Oke, baideu ké original ko? Original ngokké Sichi nala. Sichi. Kutor kota amna. Aru ké supak nolu anyi so Dhemaji tu. Ngolu so dubo na. So, aru ké nolum sé Dhemaji araso airupé appíngé kangkindak je, businessman émna ngolukké sémpé botta hotel ko khulila dung émna. So, kapé satun sé business, agér sém kapé satun? Agér sém mane ngolukké among ko dung na indung ko town ruiso. Bohi bil mai dolong na project lam édém mane ngolu mai mahala. Tani aipé gíyé, dolong sopé. Dolong jintu India sok eta mane over kin dolong biyé 4.9. Longest bridge. Gotike mai mane tani bahir loko gíyé okol teta suyen ba okol jirayen. Eta mai rahon emil bo kai nam bila émna ni ba. Ikang gíla émna. Time ne milai gel dolong hotel ne moto. Mane dolong to monak loge loge nolu eta planning de planning do mane kam na je hotel ako khuli milo, soli, soli. So, aru mane ngo tani luposudo tatpa ta nolu sé hotel sok laga okum barin sin kopak gíla. Beda, doying khuli do atu lagi. Mane hotel sok laga mane, jetia moto ngolu. Moto mane ngolu ko mane moto agér méla domang. Bongo to agér méla domang. Gotike loi ham bazar kap tu émna. Kai ngoi rubula na bila émna. Dan kal dum nohobo. Gotike তাতে আমি বোলো, ধৰ ngolukké business ৰ পৰা অলপ দূৰ হৈছে, ukum de. To ukum de ngolukké dungai. Mane hotel laga namot dhori mama. Kintu ngolukké ধৰ যিটো business ngolukké idung. Hotel business এটা অন্য business অলপ difference আছে। Difference আছে। Gotike loi tani mane, non stop lagil dubege, ৰকম dokka. Tale ngolukké jetia tole ngolu dubula bepar moka polai. Tani no respond bilai, aru ngolukké ধৰ যিটো expense হৈছে, expense এটা হৈছে, এটা ngolu যাতে palan tu kupa. Ada mo mahimala, arin do dungkala bepar milai na mo nahi mo rukula. Bala mo tapi na mo, bala mo hak duwe na mo, bala mo kopak labo na. Kopak labo. Kopak labo na rukula ngolu ham bagi sala. Bepar dém mokabla dung. Dari bepar dé aru ai dopa. Aru mane strong dopa. Jerokom mo tabla dopa. Ima de il du dopa. Bro dungkala ngolukké lomna mokap kel gi gibek dak. Ba gisa. Ngo tatpalo na, no ko porinam uthilo to. Porinam ngo amba, ngo émlai matric bika. Matric bila matric pass ladoma. Pass mala ngo ghoror pora ngo kaiko damai kaiko numai. Kaiko lagile ngo dumun ka. Dumun na, aduh kabe kabe ilang ngo line dampa. Aga pass toma. Matric pass toma ngo. Ngolu je madang madang poro ai ngolu appíng kindam na. Ngolu mane ngolu sin asin ki jodi asin sé strong bolo, asin sé oka ilidan na idan ko na ngolu supak silo matric fail na tani sé supak sé luye bona je ayan businessman pé dong. So, baideu porinam? Ngokké BA pass ton na. Higher secondary pass gela amin gíto. Aru BA dém complete gídak, amin gídak pisot complete hobo na. Department mane ngo édémpé ene course pass hobo na. So, édé mane, supak Nolu anyi dém mili gíla. Sémpé kangkanopé hotel sém khulito. So, séko nolu kai chitan. Noluk sé hotel sémpé business okko sé asin sé kabangkan? Mane ngolu aipé baire gíbodungai. Gíbolang ekelogé mé:lungai je hotel ko, ngo khulidungai hotel ko. Hotel khulila amne mane ngo ajok. Mane keno tani apin ko bilidungai. Ainé dolang ko bilidungai. Mane oinu pé ngo akhirbad pabon na dei. Asin mo poisa lama ma, poisa tu eta mane okai duwe dung. An eta lagibo ei. Gotike loi tani bagor sagor bugia dak. Ajikali bilam len de, poisa doi ma. Eka poisa, domulo saat, apin ko domulo poisa biya na. Asinam timulo poisa lama ngolu. Asinam tili tara ni mulo ba asin sé buka handle kita kumala. Ala ngolu mehi mala. Je moto je ngolu tu poriman tani sakori kin pama e. Hotel ko ila tani ko dhonok lalai. Odokké dolung de ngolu poriyal ko bodung. Olo gola. Dolung kani kinta ngolu Mising mama tas kili gola. Sulaiting gola. Ane bulu ako ani langang gela, oi kotai lain na. Menga na bulu na ngolu poriyal ko indung. Bair ko indung. Édémpé mehi mala gena berto. Kalau mana ngolu Mising araso sémpé businessman aipé kom da. Ngolu madan bong ngolu arik sing da madan bong, khulidan bong ajon dukan ko khuli gela ba, khuli gela. So sémar ko botta ko ngolu igela khoros gela. Je sémpé ipé aipé mala chula. Deko igena dung, poisa pati kom na, ba okola, so bulu jodi takko molo na, je business ako hisapé okko kom lagidan, okko okko bostu kinpo lagidan. Je achu okko na lagidan. Business mana business tu na upango, okko inu business tu upango, bikhoy obhigota nai. Eta mo jodi hotelor business tu loi অলপ অভিজ্ঞতা আছে। গতিকে লৈ এটা ngolu isa poisa karone kini kam ipanam, poisa kaman karone ipanam, eta ngolu biya hopa. Poisa karone ipanam, poisa karone jodi mo dolung lokai, hotel ko ipanam, dukan ko ipanam, poisa ধৰ লোকে গৰু কত মানুহে যে সম্পত্তি বেচিলে 100 টকা খৰচ কৰিলে এনে সম্পত্তি 10 টকা ওলায়। যদি বহুত সৎ কামত ব্যৱহাৰ নকৰে, বুতো নিশ্চয় এটা মানুহে এটা ঘৰ বেচি 10টা ঘৰ কিনিছে। গৰু আৰু গৰু খাই 10টা গৰু, গৰু খাই 10টা গৰু, 10টা গৰু কলাই নাই, ৰিকভাৰী হোৱা নাই। এটা মান আমাৰ। গতিকে অভাৱ লাগিলে বেংকত হাত, অভাৱ লাগিলে বেংকত ৰেচপন্স নাপায়। গতিকে আৰু যিয়ে দুই এটা আছে বা সম্পত্তি আছে, 1 কৰোৰ কৰিব অকল গোলাম। চাৰিআলি বেংক গোলা, চাৰিআলি। মই হোটেল খুলিয়ে বা খুলিয়ে। আৰু যাতে এটা মনটো তাতে থাকিব লাগিব। মোক ক'ব ধৰ, মোৰ হোটেলৰ মন হোটেলতে আছে। Manage dém mane okkoi dobo na, supak jodi sir bí gípo molai, ngo pisbela gíto. Ako sir bí jodi deri mílo ngo démpé gípo do. Édémpé mane bolla bolli kaman sudobo na. So, main noluk management nolu anyi da. Ngo anyi mane kanggap dakbo na iyopé. Aru kasuma mílo tu jikunu age dé kabo ma malangai. Édém period mane anyi holai mon sun okko soli dakbo na. Okolai gípanam kagom hina démpé okkoi dakbo. So jodi hém hotel arang dungom hina démpé milai kaman sudobo na. So, achoko supak, dhemaliya hurpé lupose. Noluk sémpé busy homoi so, ila masura masuman je ngolu, achoko free homoi ko lapa, noluk manage kan. Ngolu, ila giling giling ko, giling mana, ngolu giling gutobo. Ei giling gutobo du. Ma gutobo ngolu mane, ngolu giling gutobo, gutobo, odokké kaling kato. Odokké ngolu mari sagori ko padung. Sagori polai. Igel ta sagori ne kaba buluke itara malang. Ngolu itara mo itara lom. Itara ngolu nani lom, boya ngolu ni ko bom nasin namal dung. Ne bosor bosor okole guna plan. Ma lupa kadam kama. Ma édémpé hupak mane bilangai mang mane. Mane besi kore mas aru akore. Ngolu ajo recovery dém ma barung. Recovery dém ajo ngolu. Asin je. Busy. So, sir, mana, ngoluk Raja Doley sir ké dominé, Himalata Doley, baideu ké dominé, bulu asin dominé, tarpor sé business thakise bera dum, tarpor Dhemaji dum apuni sé hotel sé kapai, Raj Hotel and Restaurant dum bukte dum, dum ko apuni dokon dum, so apuni dum so kami ya, oke, leko kale lang gyan kale apuni, oke, okum de Mising nama. Baideu. Mising réngamém okkomé luyenai. Akhirbad ko appíngé ai kangkanpé. Solai ladopé hokti ko ai. Appíng ngolum bite émna naro ai. Tate mane ngoluk hotel dém taliyé, gaonburo tate mane Bihari Marwari hotel madak. Tate kinna Mising hotel émna, hotel kinna Mising hotel émna. Dulu kaka je tu malik sém iya Marwari ya. Mane dulu Mising émna kinna kana, gotike ngolu hupak hisab ke joriyote koisu appíng. Tate Mising hotel, nolu appíng galang, nolu galang. Appíng galang. Ager galang. Ager galang, galang. Ngok kormosari tu ne jate ai, imur siala, ade moi subilam do bona. Ai, imur ko katibo pare ai. Imur ko dokan mane batan doi maintenance lagi da customer. Maintenance ngolu appíng bila maribo pare. Dobak dibo pare, kan bila gotike moi subilam dulu. Tate galabong. Asok rokom tila. Tila, asok rokom. So, saya kai bahi ko ikap huda ai. So, sir, mane, Raja Doley sir ké, odokké Himalata Doley baideu ké asin baina, odokké silok sen post sém kapé data appíng ina, odokké silok sém sai.